Ciput. Kok malah jadi kamu sih? Wendy nih ya, lagi ngelawan copet. Jangan ganggu deh. Hello, Wendy ngelawan copet? Gak mungkin, Keles. Kalau urusan masak, gue akuin lo jago. Copet. Oh iya. Waduh. Ini, aduh mami, tas Wendy hilang. Mana sih tuh copet? Hah? Nah, itu udah copetnya. Aduh, udah, jangan nangis. Nih, pegang tas gue, biar gue yang kejar. Belum tahu Wendy bisa silat. Nah, kan? Jago kan lo? Namanya juga kepepet. Nih, tas lo. Mana tas gue? Ngomong-ngomong, Wendy berhasil. Ini seharusnya lo berterima kasih sama gue. Ciput, kamu tuh apaan sih? Gue kasih tahu sama lo ya. Nama gue tuh Putri, bukan Ciput. Enggak tahu, nama Ciput itu keren. Putri, Enggak Ciput. Putri. Ciput. Bodoh amat. Ini sebel deh. Ciput, tungguin Wendy dong. Ah. Widih, subhanallah. Bang Madun hebat ya, kayak Wendy hebat ya kan? Bok banget nih. Arepku nih. Ya udah, sekarang siapa yang mau hafalan duluan? Kalau kayak gini, Wendy aja deh yang maju, yang ngapalan. Sombong banget ya, Bro. Masa dari sekian banyak Wendy doang yang berani? Kan emang hebat Bang Madun. Wendy aja nih ya Bang Madun. Di sekolah selalu ranking 1. Apalagi di tempat pengajian, pasti ranking 1 Bang Madun. Boleh dimulai Bang Madun? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wal-laili idza saja. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Alam yajadika yatiman fa'awa. Wa wajadaka dolan fa'ada. Wa wajadaka ilan fa'ahna. Fa'ammal yatiman fala tahad. Wa amma sa'ila fala tanhar. Wa amma binimati rabbika fahaddis. Sadaqallahul azim. Gimana Bang Madun? Wendy hebat kan? Ya udah, karena Wendy berhasil, hadiahnya boleh pulang duluan. Weh! Ini kagak disiplin banget. Jalan pakai di tengah. Hah, lu kira jalan bapak moyang lu apa? Ya dikartonin aja, Pi. Latarak. Kampung nggak tahu diri. Pakai mewek segala lo. Ayo sini bangun lo. Minta maaf lu Rajali. Iya. Papi, Anak gue. Papi jahat deh. Papi ya udah bikin Nani nyempil ke got. Udah gitu malah marah-marahin Randy
Aduh, papi kagak tahu. Aduh, kalau mami lu tahu, hancur nih urusan. Di pinggir, ya. Nanti kalau di situ gimana? Nanti mobilnya kenapa-napa? Gimana sih? Hah? Mami! Anaknya! Jadi yang ketudul tadi, ini anaknya! Iya, kan mami yang suruh klakson. Kok bisa? Ya bisa. Bantuin! Ayo, ayo! Sebentar saya. Cepat, gue! Aduh. Mami, aku jadi takut banget, Mami. Joget! Joget biar anaknya gak nangis. Bang, dangber. Kurang semangat, Mami. Mami kurang semangat. Ayo, Pi. Ya, iya. Dangber. Pang dendang. kata aina ya syauqan walitali batataruf kesang iskon fa'ataitu ila habibi fahdah ya qalbu warifkan salli ala Muhammad. Astagfirullahaladzim. Tuh kan, lagian kalian bercanda sih. Orang lagi sholawatan juga. Kata emak, sholawatan itu bisa ngindarin kita dari bahaya. Bukan cuma di akhirat, tapi di dunia juga. Yaudah, Sep. Lu bantuin Batu tuh. Ntar pulang duluan aja. Gue mau cari dulu nih siapa pelakunya. Nu nggak main lagi menenang nggak, Nak? Siapa yang berenang? Orang gue jatuh. Ya udah buruan, tolongin gue apa? Oke. Oh, jadi lu Jason yang tadinya. Howard Thompson, saya tidak pernah menyerang kamu dari belakang. Itu tidak gentleman. Buktiin aja. Lee, kamu orang harus bertanggung jawab. Siap, Bos. Howard Thompson, dia menghilang seperti vampir. Waduh! Urusan you sama I bermain bola. Tapi I tidak mau bermain fisik. Woi Jason, lu kagak boleh sombong. Ingat, di atas langit tuh masih ada langit. Kata emak, sombong itu perbuatan setan. Oh, perbuatan setan. Kalau di negeri nenek moyang saya, itu perbuatan vampir. Ah, sama aja. Vampir kan setan juga.
Waalaikumsalam. Lumayan juga refleks lu ya. Alhamdulillah. Tapi ingat Put, jangan pernah sombong. Cang, emang kelihatannya Putri sombong ya, Cang? Kita lihat aja ntar. Dan satu lagi Put, jangan pernah suudzon terhadap sesuatu. Karena semua itu adalah sifat iblis. Dan itu bisa menghancurkan diri kamu. Iya, Cang. Makasih ya, Cang, atas nasihatnya. Putri pamit dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Astagfirullahaladzim. Bang, maafin Putri ya, Bang. Bang, maafin ayah, Bang. Bang, barangnya, Bang. Bang. Maling! Tolong! Maling! Maling, tolong! Aduh. Maling? Iya, ada maling. Apa? Yang malingan? Salon saya kemalingan. Semua dihabis sama maling itu. Malingnya? Ala mana? Arah sana. Maling! Kenapa balik? Ini malingnya kayak gimana? Dia pakai tutup kepala, terus pakai jaket hitam. Maling! Kenapa balik? Nana, maaf ya, ngila-ngila. Malingnya banyak nyilat gak? Silat syukur. Hilang. Kayak begini nih. Kira-kira kamu mau cari maling atau mau main kuis? Nggak maling nggak noh? Ya udah terus, kenapa kamu masih di sini? Oh iya ya, tanah. Maling! Maling, tolong! Aduh. Bang, barangnya bang! Bang, barangnya ketinggalan nih! Maling! Bang, maaf ya bang, ayah harus buru-buru. Nih barangnya. Maling! Mut, lihat maling nggak? Maling? Iya, emang siapa sih yang malingan? Hantu orang malu itu. Kayak gimana ciri-cirinya? Pakai tutup kepala, sama nyakit hitam. Bang, barangnya bang! Bang, barangnya ketinggalan nih! Waduh, jangan-jangan yang tadi Putri balikin barangnya. Jadi Putri bantuin maling. Astagfirullahaladzim, sembarangan aja lu kalau ngomong. Deh, Putri mau kejar malingnya sebelum jauh. Put. Atep ikutnya. Kagak, ntar ribet ah. Enggak.